Kia ora, ko te manako i hāneanea, i whakaaio ngā rā whakatā, ka mutu kua hoki ora mai ki te mahi, kua hīkaka katoa mō te tau hou. E hiamo katoa ana mātou mō te tau 2016, ā, ko tāku i tēnei wā, he kōrero mō ngā kōkiritanga reo ora ka whakatinanatia hei whakawhanake i tō reo Māori. Ko ngā kōkiritanga nei, he mei ahu mai i ngā mātāpono e toru i kōrerotia ai i tērā tau i te whakarewatanga o Reo Ora. E maumahara ana koe ki ērā mea e toru? Koia, whakamana, whakamahi, and whakaako. Whakamana, He whakatairanga i te mana o te reo Māori. Ka whakahaerehia ētahi kaupapa whakaharahara hei whakanui i te reo, pērā i te whakanui i te Tau Hou Māori, i a Matariki. Te whakamahi, He whakamahi i te reo Māori kia Māori ai. Ka tīmata ki te whakarite taiao e whai wāhi ai te tangata ki te kōrero Māori ki ngā wāhi mahi, me te whakairi ngohe pāhekoheko mā te pāoho pori. Whakaako, he whakarite akoranga reo Māori, hei whakaū i ngā mahinga angitū ki te kura reo i tērā tau, ka whakahaerehia ngā kura reo e rua mā ngā kaimahi i tēnei tau, tētehi ki Pōneke, tētehi ki Tāmaki. Kei wareware e hoa mā, ko te whāinga hei te tau 2030 he kōrero Māori te haurua o ngā kaimahi katoa o Te Wānanga o Aotearoa. Nō reira, me mahi tahi tātou e puāwai ai te tupu i tākohangia ai tērā tau. Kia matomato, kia pakari, me he kahikatea. Kia tānekaha te tū, kia uru kahikatea. Whakamana. Whakamahi. Whakaako. Reo ora.